Sige, sige. Atras. Busbi. Video. So, ayan guys. So, fish on. Oh, fish on guys, fish on. Atras. Malaki to. Atras, masarili. Pag luminos sila, kaya ano? Luminos na to. Oo. Ala, grabe. Bisun eh. Grabe. Pando ito. Tribali yan, malakas eh. Atras ka na. Malakas siya guys, malakas. Malakas guys. Tribali ko guys. Sana makuha. Thank you Lord. Atras. Uubusin guys. Bangus. Ala. Umuusok guys, yung ano. Luminos. Atras ka dyan eh. Ay nalapatin. Baka pating to ah. Tribali guys. Baka ano, tuna. Bidyan mo dito. Bidyan mo. Malaki to guys. Wala may kuwan din nalok sila. Ito guys, ito. Hindi sino ko. Gigi, laba. Yan na. Ayan na guys, ayan na. Wala. Ay kam doon kay basi diri masilaw. Oo. Atras kayo guys, atras. Malaking suman ini. Atras, master. Atras ka na. Adi naman sa kwan. Atras ka na. Hindi nakakwan. Sige, atras na. Labas bagay. Atras. Ayan na, malapit na. Atras na. Atras ka dyan. Atras. Atrasan mo lang, mas kurele. Atras ka lang, ato. Paakyat. Para mahatak na tayo. Sige. Atras ka lang. Ito na pare. Abangila. Abangan. Atras. Ato na. Sige, atras na. Ire sagka dida. Malapit na. Sagka yan. Sige. Malaki to guys, malaki. Ato na say mari. Ayan, ahon say mayo na. Ala gidak guys. Halaka, laki guys. Atras. Bidi adi. O sige. Ay, di na dawa line. Ano no? Ala pag masabit. Uy, putang igit. Gowal. Ay, atras. Sa taas. Angat ka na sa taas. Akyat ka na, mas kurele. Sa taas. Sige, atras na. Ayan guys. Yan. Ang laki guys. Yun. Hala. Uy. Dalawang isa. Grabe. Ayan guys. Sige. Ang laki guys. Para agad pakabuhi yan. Hindi siya nakatakas guys. Kay gisunayan. Kon. Napakaangat. Gulot at tungtungan body. Ba, dudupay ni boss. Ayan na, ang laki guys. Aray! Boss Bay! Adeo. Mo! Adina. Oy, ato kayo gidak eh.